Karai Kasang hte ningnan bai hpang ga. Yang ra hte ngwipyaw ai shaning nnan rai u ga, ya, kalang mi bai anhte ni Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam jawm la lu na matu lata san da ai. Chyum daw gaw, myihtoi Esaia laika daw kaba 43, daw kaji 18 hte 19 kaw mahta nna me e, Karai Kasang hte ningnan bai hpang ga, ngu na ga baw jaw tawn da re. Dai hta e, ya ndai myihtoi Esaia daw kaba 43 hpe yu dat ai shaloi gaw, ndai myihtoi Esaia laika daw kaba 43 ka ai hkyingten hta gaw, Israela amyu masha ni Babilon hta htawng rawng nga ai hkyingten ni hta e, Karai Kasang a masha ni hpe e, myihtoi Esaia hku na laika hte e tsun shana dat ai lam re ai. Dai hta e, ya ndai kaw e tsun tawn da ai lam gaw hpa baw da nga yang, moi na amu hpe nanhte n dum myit ni? Chyaloi nhkoi na lam hpe n nawn myit ni? Yu mu, amu ningnan ngai galaw na nngai, ya pyi byin pru na ra ai. Dai hpe nanhte n chye myit ni? Kaja wa nam mali hkan e nmaw lam, hkaraw hkun ai shara e hka nu hka shi, ngai shapraw na we ai. Ndai Chyum daw hpe yu dat ai shaloi gaw, ya dai ni, anhte ni lai wa sai 2022 ning ngu ai shaning ahkying ten hta, anhte a yak hkak ai lam ni law law hpe anhte ni hkrum hkra na me e, anhte lai di wa lu saga ai re. Karai Kasang gaw, ndai kaw e, mahkra hpe dang di na me e, Karai Kasang hte sha, Karai Kasang hta sha anhte ni tawt lai lu ai ngu hpe ndai kaw e, lai wa sai 2022 ning ngu ai sak hkrung hkawm sa lam hpe yu dat ai shaloi anhte ni sharin hkam la lu ai. Hpa majaw nga yang, ndai myihtoi Esaia laika daw kaba 43 daw kaji 18 kaw yu dat ai shaloi, moi na amu hpe nanhte n dum myit ni da, moi na amu hpe nanhte n dum myit ni? Karai Kasang ndai amyu masha ni a ntsa hta galaw mat wa lam ni, ndai gaw Karai Kasang a masha ni hpe e tsun taw nga ai mungga rai nga ai. Moi na amu hpe nanhte n dum myit ni? Karai Kasang nanhte hpe e shalawt wa lam ni hpe e, Karai Kasang nanhte hpe hkye shalawt la lam ni, Karai Kasang nanhte ntsa galaw mat wa lam ni hpe e, nanhte n dum myit ni, nga na, anhte hpe mung kalang bai shadum taw nga lam langai mi rai nga ai. Chyaloi nhkoi la na lam hpe hpa n nawn myit ni da, chyaloi nhkoi e byin lai mat wa sai lam hpe anhte ni hpa n nawn ai zawn n mai nga ai. Ya matut na ndai kaw bai yu mat wa shaloi gaw, ya yu mu, amu ningnan ngai galaw na nngai, ya pyi byin pru ra ai da. Amu ningnan, Karai Kasang gaw shi amyu masha ni hpe e, shi a kasha ni hpe e, galoi mung ningnan ningnan ngu hte, shawng lam de woi sit, woi htawt sit taw nga Karai Kasang re ai. Karai Kasang gaw ningnan ngu hpe jaw ya Karai Kasang re ai. Karai Kasang hta sha ningnan ngu hpe e hkam la lu re hpe anhte ni ndai chyum mungga hta mu sharin la lu re ai. Hpa majaw nga yang, ndai kaw e matut na yu mat wa shaloi, kaja wa nam mali hkan e nmaw lam, hkraw hkun ai shara e hka nu hka shi, ngai shapraw na we ai da. Karai Kasang gaw anhte ni hpe e ningnan jaw ya lam hpe ndai kaw mu mada lu ai. Tsun ga, ndai Israela amyu masha ni a lam hpe bai tsun ga nga yang, Israela amyu masha ni gade ram jam jau jam gaw hkrum ai, ndai myihtoi Esaia daw kaba 43 hpe ka ai hkying ten ni hta e, Israela amyu masha ni Babilon hta e bawng dung htawng rawng nga ai hkying ten ni, shanhte myit hki ba ai, ru yak jam jau ai lam hkrum hkra ai. Rai timung, Karai Kasang n kabai da ai, Karai Kasang gaw ndai myihtoi Esaia hku na me shadum sharin ai lam hpe galaw ai re ai. Nanhte myit yu mu, nanhte lai wa sai ahkying ten ni hta e, nanhte hpe Karai Kasang gara hku shalawt la ngu hpe dum mu, Karai Kasang shadum ai lam re ai. Karai Kasang sharin ai lam re ai. Myihtoi Esaia a marang e, myihtoi Esaia hku na me Karai Kasang gaw, ndai amyu masha ni hpe, Karai Kasang a masha ni hpe shadum sharin ai lam hpe ndai kaw mu mada lu ai. Ndai kaw e, Karai Kasang dung ndai lam hpe hpa majaw tsun a ta? Daw kaji 10 kaw e, nanhte dum lu nna, ngai hpe kamsham let, ngai nan dai wa rai nga nngai, chye na lu hkra, nanhte nye a sakse ni hte ngai lata la ai shangun ma ni rai nga myit dai, nga tsun tawn da nga ai. Karai Kasang hpe e, Karai Kasang gaw anhte a Karai Kasang rai nga ai, ngu hpe matut nna bai chye na matu, bai shadum ai lam re ai da. Ngut ai hpang, Karai Kasang a sakse tai na matu ndai kaw e, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw myihtoi Esaia hku na bai sharin ai lam re ai. Karai Kasang, anhte a Karai Kasang rai nga ai, ngu hpe e ndai ni malap nga masai, nga na Karai Kasang gaw, myihtoi Esaia daw kaba 43 kaw e, daw kaji 10 kaw e kalang bai shadum ai lam re ai. Dai majaw, ndai kaw e bai myit wa yu shaloi, chyum masa kata hku na, ndai myihtoi Esaia a marang e, Karai Kasang a amyu sha ni, Karai Kasang a kashu kasha ni, Karai Kasang hpe kalang bai dum shai lam hpe ndai kaw mu mada lu ai. Ngu ai hpang, Karai Kasang gaw shi galaw lai mat wa sai lam hpe, ndai amyu sha ni hta e, gara hku Karai Kasang a magam bungli, mauhpa magam bungli hpe Karai Kasang gara hku shadum sharin ai ngu gaw, ndai Israela amyu masha ni gaw kalang bai shadum shapring ai lam hpe anhte ni bai mu yu shaloi gaw, bai mu mada lu shaloi gaw, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe mung bai myit yu ga. Dai ni anhte hpe e hkying shaga taw ai lam gaw, anhte a arawn alai dingsa ni rai nga ai. Anhte hpe challenge galaw taw ai, anhte hpe hkying shaga taw ai lam ni gaw, anhte a arawn alai dingsa ni rai nga ai. Dai majaw, ndai arawn alai dingsa ngu ai hpe e galai shai lu na ningnan, Karai Kasang hta ningnan bai hpang ga ngu gaw, ndai 2023 ngu ai shaning ningnan hta, Karai Kasang jaw ai ninghtoi ningnan hta e anhte gaw, anhte a arawn alai ni mung ningnan rai na matu ra ahkyak ai. Ndai ningnan ngu tsun ai shaloi mung, ndai anhte a matu, anhte hpe hkum pat shingdang da, anhte hpe ginjang taw ai, anhte hpe hkying shaga taw ai gaw, ndai dingsa, anhte a arawn alai dingsa, anhte a galaw lai mat wa ai dingsa ni rai nga ai. Grau na gaw anhte shinggyim masha ni ngu gaw dingsa nja ni rai ga ai. Ndai dingsa nja ngu hta mung anhte ni, daw dai kaw e dai hku she galaw lai wa sai gaw, dai mung bai la ga, bai wa ga, ndai hpe naw la wa ga, ndai hpe naw mazing da ga ngu ai baw gaw, gai dingsa kaw gai manoi manat ai anhte ni re ai. Anhte amyu ni re ai, anhte masha ni re ai. Dai majaw Karai Kasang gaw chye ai. Karai Kasang gaw ndai amyu ni dingsa hpe gai manoi manat ai re hpe Karai Kasang chye majaw, chyum mungga hta e Karai Kasang gaw shadum sharin nga lam hpe mu mada lu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte ni hpe ningnan hpan ya lu Karai Kasang re ai. Yawhan daw kaba 15 daw kaji 5b hta hpa baw tsun da ta? Ngai hte hka jang nanhte hpa mung n galaw lu myit dai, Karai Kasang tsun tawn da nga. Karai Kasang hte n mai hka a lam ndai kaw tsun tawn da ai. Ngu ai hpang, ndai kaw e, Karai Kasang hpe anhte a dinghkrai matut mahkai ai hku na me, Karai Kasang hta anhte ni a sak hkrung hkawm sa lam hpe gaw gap la ra nga ai re. Yawhan daw kaba 15 daw kaji 5b hta tsun da hte maren, ngai hte hka jang nanhte hpa mung n galaw lu myit dai. Ndai chyum daw hpe wa yu na me, mi na, myihtoi Esaia daw kaba 43 daw kaji 18, 19 hpe yu shaloi gaw, Karai Kasang gaw ndai anhte shinggyim masha ni, shi tsawra ai ndai amyu masha ni a ntsa hta e, amyu masha ni a matu Karai Kasang gaw lam hpaw ya nga re ai. Nmaw lam hta e shi lam hpaw ya ai, hkun hkraw ai shara hta e hka shi hka nu ni hpe shi hpaw ya nga ai re hpe chyum daw hta tsun da nga ai. Dai majaw anhte gaw ndai hpe n-gun la na me, dai ni anhte 2023 ngu shaning ningnan de e lahkam sa wa ahkying ten ni hta e, anhte gaw Karai Kasang hte ningnan bai hpang na matu ahkyak ai re. Lai wa sai 2022 ning ngu ai shaning dingsa hta byin lai wa sai, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta hkrum kadup wa sai, tsin-yam tsindam mahkra hpe anhte kadai 2023 de n kam la wa ai. Anhte gaw 2023 ngu de gaw ningnan ningnan hte sha sak hkrung mayu ni hkrai rai ga ai. Hpa majaw, shinggyim masha ni rai majaw ningnan sha ra ai. Dingsa n ra ai. Anhte yawng hkra gaw, kamsham ai hpung masha ni yawng hkra timung ningnan sha ra ai. Magam gun ni tim yawng hkra timung ningnan sha ra ai. Hpa majaw, shinggyim masha re majaw, Karai Kasang jaw ya ai ningnan ningnan ngu hpe sha, anhte ni ra sharawng ai re majaw, Karai Kasang hta sha ningnan galai shai lu na me e, anhte a dingsa anhte hpe e hkying shaga taw nga, ndai dingsa ni hpe malap kau lu na matu mung, Karai Kasang hta sha re ai. Dai majaw, anhte gaw, anhte a prat a matu, anhte a prat a matu, anhte hpe hkying shaga taw nga, ndai dingsa ni hpe galai shai lu na matu gaw, anhte a myit masin ahkyak madung rai nga ai. Ezekiela daw kaba 36 daw kaji 26 kaw e hpa baw tsun da ta? Myit masin ningnan ngai nanhte hpe jaw nna, nanhte a kraw lawang hta wenyi ningnan bang ya na nngai. Nanhte a hkumhkrang na nlung salum hpe ngai shaw kau nna, shan salum bang ya na nngai. Anhte shinggyim masha ni a salum, anhte hkumhkrang gaw hkum sai shan hte gaw gap da ai she nga timung, ndai myihtoi Ezekiela daw kaba 36 daw kaji 26 kaw e, Yehowa Karai Kasang gaw ndai Ezekiela hpe tsun shangun ai hta e, nanhte a hkumhkrang na nlung salum nga tsun tawn da nga ai. Anhte a salum ni gade ram ja ai ngu gaw, shadawn da pyi, nlung salum hte she shadawn da, ndai nlung salum hpe shaw kau nna me e, shan salum bang ya na, nga tsun tawn da. Dai gaw, myit masin ningnan, Yehowa Karai Kasang jaw ai myit masin ningnan, anhte hpe jaw ya shaloi, anhte hkam la lu na matu, dai shaloi she, anhte a kraw lawang hta e wenyi ningnan mung bai shang wa lu na rai nga ai. Hpa majaw nga yang, ndai myit masin ningnan hpe jaw ya n gaw, wenyi ningnan bai hkam la lu na matu, sak hkrung lam ningnan hta bai hkawm sa na matu rai nga ai. Dai ning anhte 2023 ngu shaning ningnan hte sa wa ahkying ten ni hta e, anhte a myit masin ningnan ni hte e, wenyi ningnan ni hte sak hkrung na matu yawng hkra gaw myit makun ai rai nga ai. Dai ning shaning nnan kaw na gaw, galai shai sa na, galai shai sa na, nkau gaw gaw, na kaw dang na n lu galai shai ai, nkau gaw gaw, galai shai ai, gade n na ai, bat mi, langai ya, lahkawng ya, masum ya, lu galai shai ai, bat mi lu galai shai ai, shata mi, n hkam ai, shinggyim masha re majaw, n hkam ai, rai tim, anhte mai galai shai lu na, anhte gaw galai shai lu hkra mai shakut ai mungga hte, dai Karai Kasang a hkrung ai mungga hta anhte gaw grau kaja ai, mai kaja ai sak hkrung hkawm sa lam hta hkawm sa lu na matu anhte gaw shakut ra nga re ai. Dai rai yang, anhte gaw Karai Kasang myihtoi Ezekiela hpe tsun tawn da hte maren, myit masin ningnan anhte ni hkam la lu na, wenyi ningnan ni hte e anhte ni sak hkrung hkawm sa lu na rai nga ai. Dai gaw, Karai Kasang gaw ningnan jaw ya ai wa re ngu hpe anhte ni dai gaw mu mada lu ai. Ehpesu daw kaba 4, daw kaji 22 kaw na 24 hta mung, hpa baw tsun da ta nga yang, shawng na nanhte a arawn alai, gawng shingyan dingsa hpe raw kau nhtawm, myit mang na wenyi hta ningnan wa tai nna, da, tengman ai hte seng ai, dinghpring ai hte chyoi pra ai Karai Kasang hpan tawn da ai gawng shingyan ningnan hpe dagraw la myit ga, da, Ehpesu daw kaba 4:22, daw kaji 24 hta mung tsun tawn da nga ai. Shawng na nanhte a arawn alai gawng shingyan dingsa hpe raw kau nhtawm, da, anhte a dingsa, arawn alai dingsa, arawn alai gawng shingyan dingsa hpe raw kau nna me e, wenyi hta ningnan tai na matu, dai tengman ai hte seng ai, dinghpring ai, chyoi pra ai, Karai Kasang hpan tawn da ai gawng shingyan ningnan hpe anhte ni gaw dagraw la lu na matu ra ahkyak nga ai. Dai majaw, 2023 ngu ai Karai Kasang a shaning, ndai Madu a shaning 2023 ngu ai hkying ten hta, anhte ni lahkam sa wa ahkying ten ni hta, Karai Kasang jaw ya ai ningnan ni hpe i anhte ni gaw, Karai Kasang sharawng awng ai hte i anhte ni bu hpun dagraw nna, galai shai nna me anhte hpe i hkying shaga taw nga ai, ndai dingsa hpe i galai kau lu hkra, anhte ni shakut let shawng lam lahkam hpe i htawt sit sa wa ga. Karai Kasang kaw na chyu sha ningnan ai lam hpe e hkam la lu na re ngu na, mungga hte e ndaram mi hte n-gun atsam jawm la lam rai sai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.